Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng ksiêm mĭn mbĭt kơ klei hriăm mâo kŏ Hdơr nanao kơ klei jăk Khua Yang. Kna ti Klei Aê Diê Blŭ Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 26 êlan 5 truh êlan 11. Diih srăng mâo klei blŭ ti anăp Yêhôwa Aê Diê diih. Ama kâo đưm jing sa čô mnuih Aram hiu rưng, ñu trŭn nao kơ čar Êjip leh anăn dôk jưh bhiâo tinăn, jing sa phung ƀiă, leh anăn tinăn lŏ bliư̆ jing sa găp djuê prŏng ktang leh anăn êngŭm. Phung Êjip ngă ƀai kơ hmei leh anăn bi knap hmei, leh anăn đua kơ hmei klei jing hlŭn khăng snăk. Snăn hmei ur krao kơ Yêhôwa Aê Diê phung aê hmei đưm, leh anăn Yêhôwa hmư̆ asăp hmei, leh anăn ñu ƀuh klei knap hmei, klei suăi hmei, leh anăn klei arăng ktư̆ juă hmei. Leh anăn Yêhôwa atăt hmei kbiă leh mơ̆ng čar Êjip hŏng kngan myang leh anăn păl yơr leh, hŏng klei bi huĭ prŏng, hŏng klei bi knăl, leh anăn klei yuôm bhăn. Ñu atăt leh hmei mŭt hlăm anôk anei, leh anăn brei kơ hmei ala čar anei, ala čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai. Leh anăn nĕ anei, kâo djă ba boh hlâo hlang mơ̆ng lăn, boh anăn ih brei leh kơ kâo, Ơ Yêhôwa. Diih srăng dưm gơ̆ ti anăp Yêhôwa Aê Diê diih, leh anăn kkuh mpŭ ti anăp Yêhôwa Aê Diê diih, leh anăn ih srăng hơ̆k mơak kyua jih jang klei jăk Yêhôwa Aê Diê diih brei leh kơ diih leh anăn kơ sang diih, mbĭt hŏng phung Lêwi leh anăn pô dôk jưh bhiâo ti krah diih. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră I Kôrantô kdrêč 9 êlan 15: Bi mni kơ Aê Diê kyua mnơ̆ng Ñu brei arăng amâo dưi mblang ôh. Klei êmuh ksiêm mĭn: Tơdah myơr boh hlâo hlang kơ Aê Diê, ya klei brei pô myơr lač hŏng Khua Yang? Ya klei Khua Yang čiăng bi hriăm phung ƀuôn sang Ñu mơ̆ng klei lŏ bi hdơr kơ klei jăk Ñu ngă leh kơ phung aê digơ̆ đưm? Hruê anei si ngă ih srăng kkuh mpŭ leh anăn myơr čiăng bi mơak kơ Khua Yang? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, tơdah phung Israel mŭt dôk phĭt leh hlăm Čar Aê Diê Ƀuăn, digơ̆ ba boh hlâo hlang myơr kơ Aê Diê. Klei ngă anei amâo djŏ knŏng ngă tui si klei bhiăn klei đăo ôh, ƀiădah yuôm hĭn, anei jing mmông pô myơr hdơr kơ jih jang bruă yuôm bhăn Aê Diê ngă leh kơ phung aê digơ̆ mơ̆ng mphŭn dơ̆ng. Jih jang klei pô myơr lač hŏng Khua Yang ti anăp khua ngă yang jing msĕ si sa klei yăl dliê klah čŭn kơ phŭn leh anăn klei hƀuê ênuk găp djuê Israel. Hlăm klei hưn anei, pô myơr bi êdah lu rup bi klăk čiăng bi êdah klă klei myang leh anăn klei sĭt suôr Aê Diê mơ̆ng jih jang klei Ñu ngă leh kơ phung Israel. Anăn jing rup hlăk aê diñu Y-Yakôp nao dôk hlăm čar Êjip knŏng jing sa phung ƀiă, ƀiădah êdei tinăn bliư̆ jing sa găp djuê prŏng, ktang leh anăn êngŭm. Rup phung Êjip ngă ƀai leh anăn bi knap phung Israel brei mă bruă suăi, ƀiădah êdei tinăn Aê Diê bi mtlaih digơ̆ mơ̆ng klei jing hlŭn leh anăn brei digơ̆ čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai jing ngăn dưn. Klei bhiăn Aê Diê mtă kơ hdră myơr boh hlâo hlang brei ƀuh klei Aê Diê čiăng jing brei grăp čô phung Israel hdơr pioh hlăm ai tiê jih jang klei yuôm bhăn Aê Diê ngă leh kơ klei hƀuê ênuk găp djuê Israel čiăng thâo mpŭ kơ klei hdĭp ară anei hin hlăm Čar Aê Diê Ƀuăn, leh anăn thâo săng nanao jih jang mnơ̆ng jăk digơ̆ mâo kluôm dhuôm kbiă hriê mơ̆ng klei Aê Diê sĭt suôr hlŏng lar hŏng găp djuê digơ̆. Boh tŭ mơ̆ng klei myơr boh hlâo hlang kơ Aê Diê jing jih jang phung ƀuôn sang hơ̆k mơak mbĭt mđrăm mă tŭ klei jăk Aê Diê brei êlan 11. Hruê anei ênguôt snăk kyuadah lu mnuih hlăk mâo klei dleh dlan knang kơ Khua Yang, ƀiădah tơdah klei hdĭp mâo klei mbhă myun snăn diñu wơr bĭt mtam kơ klei jăk Aê Diê. Mâo lu mnuih êjai ƀun ƀin tơdah Aê Diê brei sa mta mnơ̆ng snăn lač jăk kơ Aê Diê amâo mdei ôh, ƀiădah tơdah Aê Diê brei kơ diñu klei hdĭp thâo mâo ƀiădah snăn diñu lŏ ngă mgao amâo lŏ blŭ klei bi mni kơ Khua Yang ôh. Snăn yơh, hlei pô amâo thâo hdơr knga kơ Aê Diê kăn srăng thâo hdơr knga kơ mnuih rei. Klei hriăm hruê anei mñă brei grăp čô drei hdơr nanao kơ klei jăk Aê Diê ngă leh hlăm klei hdĭp drei, gŏ sang drei leh anăn kơ Phung Sang Aê Diê drei. Klei drei kkuh mpŭ mnơ̆ng drei myơr kơ Khua Yang, wăt tơdah anăn jing mnơ̆ng jăk hĭn dưn mơh, jih jang knŏng jing yuôm tơdah pô kkuh mpŭ leh anăn myơr hŏng ai tiê hdơr nanao kơ klei jăk Khua Yang. Akâo kơ Khua Yang đru drei amâo srăng wơr bĭt ôh klei jăk Ñu leh anăn đru drei thâo hdơr knga bi mni kơ Ñu nanao. Drei hdơr nanao kơ klei jăk Khua Yang hŏng jih klei hdĭp mơ̆? Ti mmông anei drei bi mguôp mbĭt hlăm klei wah lač. Ơ Khua Yang, pap brei kơ kâo đa tơdah kâo wơr bĭt klei jăk Ih. Đru kâo hdơr nanao leh anăn lŏ bi hdơr klei jăk Ih ngă leh kơ kâo leh anăn kơ Phung Sang Aê Diê Ih, čiăng kơ kâo hdĭp kkuh mpŭ leh anăn myơr hŏng ai tiê hdơr nanao kơ klei jăk Ih. Kâo wah lač hlăm Anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hdơr kơ klei jăk Khua Yang, Pô đru mgang kâo hlăm klei knap mñai, jih ai tiê hưn Anăn Ñu. Atăt lu mnuih wĭt kơ Khua Yang khăp. Klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hluê ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.